Helo a chroeso I Sioe Newyddion Y Cymro, rhaglan fusol sydd yn grynodeb o brif newyddion Cymru. Mi fyddwn ni hefyd yn gwahodd gwesteion gwahanol I drafod pyncia pwysig ac amrywiol. Ac mi fyddwn ni rei lle I ryddu barn bobl be bynnag fo hynny. Rhydd I bawb I farn ac I bob barn neu llafar. Mae croeso I chi gysylltu efo ni os da chi am adael unrhyw sylwadau neu cynnig syniadau neu westeion eich hun. Dyma'r prif benawdau felly. Yn dilyn adolygiadau a phrotestiadau, mae 2 o ganolfannau ambulans awyr yn y canolbarth a'r gogledd am gau, ac 1 canolfan newydd am agor yn ei lle. Does dim penderfyniad eto ynglŷn â lleoliad y ganolfan newydd, ond mae'r hyddlan yn Sir Ddinbych wedi ei grybwyll fel safle posib. Ni fydd unrhyw newid nes bod gwasanaeth cerbydau ffordd newydd wedi ei gyflwyno mewn rhai ardaloedd gwledig. Ond mae disgwyl i'r gwasanaeth ar ei newydd wedd fod yn weithredol yn 2026, ac mae pryderon yn cynyddu ynglŷn ac ariannu'r gwasanaeth yn y dyfodol. Mewn datganiad ar y cyd, dywedodd aelodau o Blaid Cymru fod y penderfyniad I gau canolfannau ambulans awyr Caernarfon a'r Trallwng o blaid canoli'r gwasanaeth yng Ngogledd-ddwyrain Cymru yn mynd yn groes I fuddiannau cymuned ar draws gogledd orllewin a chanolbarth Cymru, ac y gall ardaloedd fel Penllyn, De Meirionnydd, Ynys Môn a chanolbarth Cymru gael ei gadael gyda gwasanaeth arafach ac is-safonol. Caerfyrddin fydd lleoliad yr orymdaith annibyniaeth nesaf mae Cymru a pawb dan un faner Cymru wedi ei drefnu. Hon fydd yr orymdaith gyntaf i'w chynnal yn yr hen Sir Ddyfed, gyda'r gobaith o adeiladu ar fomentwm y gorymdeithiau blaenorol ac yn halwyd ledled Cymru ers 2019. Mi fydd dros 600 o brotestwyr yn gorymdeithio ar strydoedd Llanymddyfri yn ddiweddar, yn gwrthwynebu cynlluniau ar gyfer codi pelonau 60 milltir o hyd drwy ganolbarth Cymru. Mae Bwnc Green Gen wedi cyflwyno cynlluniau I redeg y pelona drwy gefn gwlad a thir fferm o faes yfed I Gaerfyrddin. Dywedodd y ffermwr lleol Dyfan Walters cyn gadeirydd grŵp lliwio pelona Llanymddyfri. Os di'r cwmni'n cael sêl bendith gan Ofcom, y byddai'r pelonau'n dechrau cael eu codi o fewn 2 flynedd. Byddai'r pelona 30 metr o uchder yn dinistrio y dirwedd ac yn bygwth economi twristiaeth a ffermio yr ardal. Ar ei gwefan mae Green Gen Cymru sy'n rhan o grŵp Bwnc yn disgrifio ei cynlluniau fel rhwydwaith ynni adnewyddadwy a fydd yn cysylltu ynni glân gwyrdd ar grid cenedlaethol ac yn helpu cymunedau gwledig ledled Cymru I ddatgarboneiddio, gwresogi, pŵer a thrafnidiaeth. Maen nhw'n dweud y bydd y prosiect yn cysylltu parc ynni melinau gwynt nant mithyl Bwnc a allai gynhyrchu tua 237 megawat o ynni glân gwyrdd yn ardal coedwig maes yfed ar grid cenedlaethol, gan alluogi gwresogi gwyrdd a chyflwyno cerbydau trydan ledled Cymru wledig gyda'r potensial I gefnogi technolegau fel 5G. Mae nifer fawr o grwpiau lleol wedi codi dros ganol a gorllewin Cymru I wrthwynebu'r cynlluniau yma, bydd yn codi nifer o felinau gwynt newydd yn ogystal â'r pelonau. Mae aelodau'r Senedd wedi pasio rhai o'r newidiadau mwyaf I ddemocratiaeth yng Nghymru ers creu'r Senedd yn 1999. Mae'r bil Senedd Cymru, aelodau ac etholiadau yn cynyddu maint y Senedd, yn newid y system bleidleisio ac yn symud I gylch etholiad 4 blynedd yn lle 5. Bydd aelodau'r Senedd yn codi o 60 I 96 o 2026 ymlaen. Hefyd, mi fydd rhaid i'r ymgeiswyr mewn etholiad fod wedi ei cyfrestru I bleidleisio yng Nghymru. Dan y system newydd o restrau caeedig, mi fydd pobl yn pleidleisio dros blaid yn gyffredinol, yn hytrach na dros unrhyw unigolyn. Fydd yn golygu na fydd pleidleiswyr yn gwybod I ba unigolion y maent yn pleidleisio. Bydd Cymru'n cael ei rhannu mewn I 16 etholaeth yn hytrach na 40 etholaeth, 5 rhanbarth bresennol, gyda 6 aelod yn cynrychioli bob etholaeth yn y system newydd.
Pleidleisiodd 43 o blaid y mesur ac 16 yn erbyn. Nesaf mi fydd Bill yn cael sêl bendith brenhinol, sef pan fydd y brenin yn cytuno'n ffurfiol i wneud y bil yn ddeddf. Mae Llywodraeth Cymru yn gohirio'r cynllun taliad sengl sylfaenol, y Single Farm Subsidy, i'r diwydiant amaeth hyd at 2025. Mi oedd y cynllun gwreiddiol yn golygu y gallai ffermwyr Cymru golli i fyny at 20% o ddefnydd eu tir ffermio arferol i gyd fynd gyda chynlluniau'r Llywodraeth. Mae Llywydd Undeb Amaethwyr Cymru Ian Rickman wedi croesawu'r newyddion. Wrth ymatab i'r datganiad a wnaed gan ysgrifennydd y Cabinet dros newid hinsawdd a materion gwledig Huw Iranca Davies, dywedodd Mr Rickman, mae'r cyhoeddiad hwn ar gynnal y taliad BPS arferol ochr yn ochr â chyfnod paratoadol SFS y flwyddyn nesaf yn gam mawr i'r cyfeiriad cywir. Bydd yn rhoi sefydlogrwydd i fusnesau amaeth ac yn sylfaen gadarn ar gyfer trafodaethau ystyrlon. Datblygu'r cynllun ffermio cynaladwy ydy'r newid mwyaf arwydd â cael mewn polisi amaethyddol yng Nghymru ers degawda. Bydd drwg deimlad mawr o fewn y diwydiant dros y misoedd dwytha, a bydd craffu ar y manylion yn holl bwysig wrth i'r gwaith hwn fynd rhagddo yn yr wythnosau nesaf. Byddwn yn parhau i wneud ein gorau i sicrhau ein bod yn cyflawni'r canlyniadau gorau posib i'n ffermydd teuluol yng Nghymru. Mae'r datganiad hefyd yn cyfeirio at barhad cynlluniau buddsoddi gwledig gan gynnwys ystyried ymestyn cynllun Cynefin Cymru a chymorth i amaethwyr organic. Mae dros 6,000 o bobl wedi ymateb i'r ymgynghoriad y Llywodraeth ar gynllun subsidy ac mae'r Llywodraeth wrthi'n adolygu'r ymateb anhygoel sydd wedi bod gan y cyhoedd a'r gymuned amaethyddol. Croesawodd Plaid Cymru yn newyddion gyda Llŷr Hughes Griffith yn dweud yn gyfle i ddiwygio ac addasu'r cynllun ymhellach. Mewn ymatab i'r datganiad dywedodd Andrew R.T. Davies o'r Ceidwadwyr Cymreig, mae'n cicio'r can lawr y ffordd oedd y datganiad gan y Llywodraeth, ac y bydd y cynllun SFS yn gwbl ddinistriol i amaethyddiaeth Cymru ac y dylid sgrapio'r cynllun yn llwyr. Ac yn olaf, mi fydd Llywodraeth Cymru rwan yn cydweithio â chynghora lleol i baratoi'r tir ar gyfer canllawiau ar ba ffurf lleol neu ddim yn rhan o'r limit 20 milltir yr awr dadleuol. A ddawodd ysgrifennydd y Cabinet Ken Skates y bydd Llywodraeth Cymru'n cydweithio ac awdurdodau lleol i baratoi'r tir ar gyfer newid y canllawiau ar ba ffurf lleol allai gael ei heffeithio rhag y terfyn 20 milltir yr awr. Mi fydd y canllaw newydd yn cael ei gyhoeddi yn mis Gorffennaf. Bydd disgwyl i gynghora ddechrau ymgynghori ar y newidiadau yn mis Medi. Mi fydd cyfle i bobl ddeud be maen nhw am ei weld ar y ffyrdd yn eu cymunedau nhw. Yn ôl Mr Skates, rydyn ni'n dal i gredu mai 20 milltir yr awr ydy'r terfyn cyflymdar cywir mewn ardaloedd o amgylch ysbytai, ysgolion, meithrinfeydd, canolfannau cymuned, mannau chwarae ac ardaloedd preswyl. Ychwanegodd yn y pen draw, nid fi na Llywodraeth Cymru fydd yn penderfynu faint o newid fydd yn digwydd yn yr 20 awdurdod lleol. Y cyhoedd fydd yn gwneud hynny a'r cynghora sef yr awdurdod priffyrdd a'r rhan fwyaf o ffyrdd preswyl. Yn mis Mawrth, mi nath deiseb i Senedd Cymru yn galw i'r rheol 20 milltir yr awr gael ei ddileu yn llwyr, cael ei arwyddo gan 469,000 o bobl, ac rwan yn cael ei ystyried gan y pwyllgor deisebau ar gyfer trafodaeth ffurfiol yn y Senedd. Hond yw'r bleidlais fwyaf yn hanes Senedd Cymru, ac mi oedd y nifer o bobl naeth arwyddo'r ddeiseb yn fwy na'r nifer o bleidleisio i blaid Llafur Cymru yn etholiad 2021 y Senedd. Yn ymateb i'r newyddion, disgrifiodd arweinydd y Ceidwadwyr Cymreig Andrew R.T. Davies y newyddion fel spin, gan ddeud y bydd 20 milltir yr awr yn aros fel limit ar ffyrdd Cymru ac fod dim wedi newid. Postiodd Mr Davies y llun yma i'w gyfrif X yn ogystal. A dyma farn Aled Gwyn Job am y penawdau.
Wel, yn gwestai ni yn y stiwdio heddiw yma di Aled Gwyn Job. Helo Aled, croeso. Symai Owain, sydd wyt ti? Da iawn, diolch yn fawr. Mae'n braf iawn cael chdi yma. Ti'n awdur, a chdi hefyd ydy y dyn tu ôl yr Twitter Away with Words Cymru. Ie, dyna ti. Ie, neu X fysa Elon Musk yn mynd i alw fe byn hyn da. Yn hollol. Pa fath o beth ydych chi'n ei drafod ar y platfform honno si? Wel, peth ydi, mae'n platfform rhyfeddol, pen ti'n meddwl am beth, mae yna 350 miliwn o bobl trwy'r byd y bellach ar X yn rhannu gwybodaeth, rhannu syniadau efo'i gilydd. A wedyn, beth dwi'n trio wneud ydy cyfrannu at y drafodaeth yna hynny yn y Gymraeg a'r Saesneg. Ac mae gen i bron i 8,000 o ddarllenwyr erbyn hyn. A wedyn, beth dwi'n wneud ydy rhoi barn ar faterion Cymreig, Prydeinig a tu hwnt i hynny weithio hefyd. Pan mae'r awen yn llifo, lle. Wel, na fo, mae rhaid bod chdi'n neud rhywbeth yn iawn i gadw cymaint o ddilynwyr, lle. Mi oedden ni'n clywed yn fanna'n gynharach am ysgrifennydd y Cabinet Ken Skates. Mae nid y fo na'r Llywodraeth fydd yn penderfynu faint o newid fydd yn digwydd o ran y limit 20 milltir yr awr yn y 22 awdurdod lleol. Ond yn hytrach y cyhoedd a'r cynghora, sef yr awdurdod priffyrdd yn y rhan fwyaf o ffyrdd. A'i spin ydy hyn, neu ydy hyn yn golygu fod Llywodraeth Cymru yn araf dynnu nôl o'r polisi arbennig o amhoblogaidd yma? Wel, mae'r gair cyhoedd yn allweddol yn hyn i gyd, Owain, yn dydy, o feddwl. Mae gennym ni le mawr i fod yn diolch i'r holl stori yma, am bod at ei gilydd. Mae'r gwleidyddiaeth Cymru wedi bod yn hes, mae gan ddiddorol, a dio ddim wedi ennill diddordeb pobl o gwbl. Ond mae'r stori yma, fwy nag unrhyw stori arall yn ystod 5 mlynedd ar 20 a ddatganoli, wedi ennill diddordeb y cyhoedd mewn ffordd da ni rioed i gweld o'r blaen. Mae y ddeiseb fwyaf erioed yn hanes y Senedd, 450,000 o bobl wedi arwyddo yn gofyn ar i'r Llywodraeth i fod yn ail ystyried. O ran y cwestiwn o ran a'i spin ydi o, wel, mae'n amlwg i mi, maen nhw wedi defnyddio'r ffaith bod Ken Skates yn newydd, maen nhw wedi cael gwared ar person oedd yna i flaen o, sef Lee Waters. Mae'n gyfle iddyn nhw fod yn rhoi gwedd newydd ar bethau. Maen nhw wedi taflu'r bel yn ôl i gwrt yr awdurdod lleol i raddau fan hyn, ac mae hynny i ryw raddau yn anheg o gofio mae penderfyniad Llywodraeth ganolog oedd o, a gwario 33 miliwn o bunnau i gyflwyno'r newidiadau yma, a wedyn maen nhw rwan yn disgwyl i'r awdurdodau lleol i wneud pethau piecemeal yn leith i gilydd, sydd mae yna bosibilrwydd i hynna fod yn draed mor llwyr yna. Ddoth hyn chydig bach allan o'n nunlla hefyd, doedd? Ti'n meddwl bod nhw ddim wedi meddwl fod drwodd yn iawn, lle? Y polisi hyn, felly. Wel, yn bersonol, dwi yn meddwl bod o'n dangos diffyg clust at bobl Cymru a'r cymunedau hunain. Mae'n amlwg i mi na lobbyiwyr a bobl yn y cefndir sydd wedi bod yn gwthio y polisi yma. Dwi'n meddwl bod yna unrhyw alw gan y cyhoedd amdano fo. Dwi'n meddwl bod yna unrhyw dystiolaeth chwaith bod lleihau cyflymder o 30 i 20 wirioneddol i angen. Felly, polisi cyfeiliornus, polisi oedd heb gael ei feddwl trwodd yn iawn. Ac mae rhaid cofio hefyd, pan ddariwn nhw'n wneud pilots ar hwn yn bwcle am 12 mis, mi oedd y barn y mwyafrif llethol o bobl yn bwcle yn erbyn y peth, oherwydd bod o wedi dangos bod o'n jyst yn amharef i bwyd nhw'n cymaint o ffyrdd gwahanol. Ond eto gyd ar nhw anwybyddu hwnna a bwrw ymlaen hefo y cynllun. Felly pam y tro pedol ma wan, ydyn nhw wedi penderfynu gwrando mwy o sydyn? Wel, dwi'n meddwl bod o'n arwydd bod nhw yn poeni am yr ymateb cyhoeddus sydd wedi bod. Dwi'n meddwl bod o hefyd yn gyfle oherwydd bod yna brif unigolyn newydd yn ei le i awgrymu i bobl bod nhw'n dechrau gwrando. Ac dwi'n meddwl bod e hefyd yn dangos falle bod gwleidyddiaeth Cymru yn dechrau prifio bod yna fwy o ddeilog go iawn yn digwydd rhwng y Llywodraeth a'r cyhoedd, ac fel ni'n deud yn hyn, di hynna ddim wedi bod yn wir yn anffodus am 5 mlynedd ar 20, a mae'n dechrau cyniwau rwan, a mae'n beth da i ddemocratiaeth dwi'n meddwl. Mi glywson ni fanna hefyd fod cynllun buddal yr FSS, y Single Farm Subsidy,
ar gyfer ffermwyr Cymru wedi ei ohirio am flwyddyn gan Llywodraeth Cymru. Mae hwn yn gynllun hynod o controversial yn dydi, sy'n golygu fod ffermwyr ddim yn gallu cael defnydd normal ar ei fyny at 20% o'i tir. Ydy Andrew R.T. Davies yn gywir yn dweud mae cicio'r can i lawr y ffordd ydy'r datganiad yma gan y Llywodraeth ac y bydd y cynllun yn gwbl ddinistriol i amaethyddiaeth Cymru ac y dylid sgrapio'r cynllun yn llwyr? Wel, un elfen galonogol yn hyn i gyd ydy bod yr ysgrifennydd amaeth newydd Huw Ranca Davies yn ymddangos fel petai gynnal llawer iawn mwy o ddealltwriaeth a chydymdeimlad hefo'r byd amaeth, oherwydd mae'n rhaid i fod yn hollol onest. Doedd gan Lesley Gyffrith ddim dirnadaeth o fyd amaeth, na chefn gwlad, na dim cydymdeimlad o gwbl. Wedyn mae Huw Ranca Davies wedi bod yn gweithio i deffra yn gorffennol yn Llundain, a wedyn yn amlwg mae gynno fo ychydig bach mwy o grap ar yr holl faes yna. Dwi'n meddwl bod wedi rhoi chydig bach o ofod i bawb rwan i fod yn edrych ar y sefyllfa o'r newydd. Gobeithio bod y Llywodraeth ddim wedi fod yn mynd i gynnal deilog synhwyrol agored hefo'r gymuned amaethyddol ac hefo'r cychoedd gyffredinol, oherwydd un beth sy'n cael ei anghofio yn hyn i gyd ydy, diolch just ynglyn â ffermwyr, oherwydd os da chi'n torri 20% o gyflenwad bwyd gwlad, wel mae hwnna yn amlwg yn mynd i effeithio ar bawb pob un ohono ni. Wedyn, gobeithio bod y flwyddyn yma mynd i weld llawer mwy o ddeialog a bod nhw o ddifri yn mynd i holi barn pobl ym mhob man ynglyn â yda ni pa mor bwysig ydy cael cyflenwad bwyd lleol. A dwi'n meddwl rhan fwyaf o bobl yn dweud bod cyflenwad bwyd lleol dibynadwy yn holl bwysig. Ia, mae pobl yn licio gwybod dwi'n hefyd lle mae'r bwyd yn dod yn dydy'r busnes o'r gat i'r plat mae gati. Yn hollol, ie, mae hwnna'n elfen sy'n dod yn gynyddol bwysicach erbyn hyn. Ac pe bai y Llywodraeth yn gall, mi fyddan nhw yn gweld bod hwn yn rhywbeth alla fod yn fuddiol iddyn nhw petai nhw'n gallu deud y pobl, be di byw yn gynaladwy ydy bod chi'n gallu defnyddio'n hadnoddau'n hunain cymaint ag y gallwn ni ac i beidio mynd lawr y llwybr yma o fod yn gwrando ar y cyrff anoddoledig allanol yma sydd petai nhw'n gwthio agenda o leihau amaeth, lleihau bwyd, a mae hynna'n newyddion drwg i bawb ohono ni. Pwnc arall da ni wedi bod yn drafod heddiw ydy newidiadau i'r Senedd fydd yn dod i mewn ar gyfer etholiad 2026. Cynyddu nifer aelodau'r Senedd o 60 i 96 efo'r rhestra caeedig lle fydd bobl yn pleidleisio i blaid, ond fyddan nhw ddim yn gwybod pwy fydd yr unigolyn fydd yn ei cynrychioli. Peth da, ta peth drwg? Wel, Owain, i genedlaetholwr fel fi, mae'n beth rhyfedd iawn i mi fod yn deud bod gen i bryderon ac amheuon gwirioneddol am gynllun i ehangu'r Senedd ac i gwneud y Senedd yn fwy pwerus. Ond y gwir amdani ydy, os da chi yn tynnu'r hawl i unigolion fod yn gwybod am pwy maen nhw'n pleidleisio, mae hwnna'n cam gwag iawn. A dwi wedi clywed yn barod am bobl o fewn y pleidiau sydd yn deud da ni ddim wedi ganfasio tro nesaf os na da ni'n gwybod pwy di'r unigolyn da ni'n di bleidleisio drosto fo. Mae'r rhestra caeedig yn gam gwag yn y meddwl i, oherwydd mae o'n golygu llai o ddewis i'r etholwyr, llai o atebolrwydd, llai hefyd o gyfle i gael democratiaeth gyfrannog llawn. Wedyn, yng ngobaith i ydy, mae yna beth amser, tan mis Tachwedd dwi'n meddwl, y gallan nhw fod yn addasu fo mewn rhyw ffordd neu gilydd. So dwi'n meddwl y dyla y pleidiau eraill wan fod yn pwyso ar y Llywodraeth i ddweud mae'r rhaid cael enw unigolion ar papur pleidleisio, a ni just enw blaid. A'r pwnc mwyaf ar y rhaglen heddiw, a mi fuon ni'n sgwrsio yn gynharach efo Craig ab Iago, aelod cabinet tai Cyngor Gwynedd, am y sefyllfa 2 yma yng Ngwynedd yn benodol ac i weddill Cymru hefyd. Be ydych chi feddwl o'r sefyllfa 2 yma yng Nghymru ar hyn o bryd? Wel, mae'r sefyllfa 2 yn wirioneddol ar y gyfyngus yn dydy, mae rhywbeth sydd yn effeithio ar bawb. Mae pawb ohono ni'n gwybod am bobl sydd unau methu cael tai neu jyst yn meddwl am gael tai oherwydd bod y prisiau mor uchel. Dwi'n meddwl bod angen cael cyfuniad o weithredu lleol, fel mae Cyngor Gwynedd yn trio wneud, ond mae eisiau hefyd cael mwy o weithredu ar lefel genedlaethol gan Lywodraeth Cymru.
Un peth hawdd iawn y gallai Llywodraeth Cymru i wneud ydy, yn ôl beth dwi'n dall, mae yna 30,000 o dai gwag yng Nghymru sydd ddim yn cael ei defnyddio o gwbl. Wedyn, falla bod yr hen ddihareb yna am gychwyn wrth y traed yn ffordd dda o'n oedrych ar hyn. Bydd bai nhw'n gallu rwysyn ei gilydd i gael y tai yna, i haddasu nhw a'i gosod nhw allan i bobl leol. Bydda hynny'n un elfen i fynd i'r afal â'r broblem. Mae'n broblem ddyrus eithriadol, wrth gwrs. Yn y pen draw, mi fydda wych petai ni hefo sefyllfa lle mae gennych chi ddwy farchnad yng Nghymru, farchnad leol a farchnad agored. Ond falle bod hwnna peth amser lawr y lôn yn y cyfamser, mae rhaid ni jyst feddwl am fesura y gallen ni wneud yn lleol ac yn genedlaethol i daclo'r broblem unbyd yma lle. Da chi'n meddwl bod o'i wneud efo swyddi hefyd yn anuniongyrchol, lle pa mor fforddiadwy ydy i bobl brynu tai yn y lle cyntaf, lle yn enwedig mewn ardal fel hyn? Ie, yn y pen draw, mae rhaid gwella'r economi yn does, am bod dyna'r unig ffordd da ni'n di allu creu sefyllfa gynaladwy lle mae bobl yn gallu fforddio tai, fforddio aros mewn tai a fforddio gallu gwerthu tai ymlaen. Mae rhaid cael economi sy'n fwy llywyrchus. Yn anffodus, heb bod gennym ni economi sy'n talu'n well a sy'n denu pobl yma, denu pobl yn ôl. Mae'r broblem dau yn mynd i fod yn un elfen sydd yn anodd iawn i'w datrys ynddo. Ac os da chi'n cael cynnig mwy o bres am dŷ, boed hynny gan rywun o bell neu o agos, be sa chi'n neud, Aled? Wel, ie, cwestiwn da iawn Owain, a rhyfedd iawn o'n i yn y sefyllfa yna yn union yn hun yn Felinheli, pan o'n i'n gwerthu'n hun yn Felinheli y llynedd ynde. Ac digwydd bod oedd o'n syndod i mi faint o bobl o ffwr oedd wedi dod i weld y tŷ, ac lwcus i mi, ddath o ddim cynnig i mewn yde, so cheis i'n ngosod mewn picil go iawn yn y diwedd, cwpl lleol o Bethel ar ei brynu'r tŷ. Ond mi feswn i yn deud hyn, oherwydd cyflwr yr economi, pa mae'r anodd ydy ar y bobl heddiw, mae'n anodd iawn i fod yn pwyntio bys ar y bobl a deud, chewch chi ddim gwerthu am y pris uchaf, oherwydd yn anffodus, tai ydy cynhaliaeth llawer iawn o bobl, dyna sy'n ei cynnal, ond dyna sy'n rhoi pres iddyn nhw, bwyd ar y bwrdd, dillad ar gefnau plant ac ati. Wedyn, mae'n sefyllfa'n anodd iawn, a fyswn i ddim byth yn beio unrhyw unigolyn sydd yn mynd am y pris uchaf, bod yn berffaith onast. Mae'n anodd iawn i ffindio cydbwysedd yn dydi rhwng wneud beth sy'n foesol gywir ella, ac ar ddiwedd y dydd, diwedd y gan, di'r geiniog ynddo? Ie, yn hollol. Yr unig beth sy'n mynd i ddatrys y broblem yna ydy bod gan bobl ddewisiadau go iawn pe maen nhw'n gwerthu tai, bod nhw'n gallu gwerthu i tai i ella cymdeithas dai leol, neu gwerthu o i ddatblygwr lleol, neu gwerthu hyd yn oed i lywodraeth. O'n i'n sôn ynghyd am gael llywodraeth i fod ella'n meddwl am brynu rhai o'r tai gweigion yma de. Wel, pam nad oes bosib ella sefydlu fatha rhyw asiantaeth hyd braich lle mae'r llywodraeth yn prynu tai ac yn gwerthu'r tai hefyd. Dim yn atab perffaith, ond mi fydda'n yn atab rhywfaint o'r problemau sydd gennym ni beth bynnag yna. Wel, Aled, diolch yn fawr iawn i chi am ddod i mewn i sgwrsio efo ni. Croeso, diolch yn fawr iawn, Owain. Na fo, ac ella yn yr holl atebion na da ni wedi cael yn ystod y dydd heddiw, ella bod yr atab i'r holl broblemau yna'n rwla. Wel, da ni gorfod credu hynny. Diolch, Aled. Diolch, Owain. Wel, cyn i ni symud at ein gwestai i drafod y prif bwnc heddiw, sefyllfa tai Cymru, efo aelod tai i'r cabinet i gyngor Gwynedd, Craig a Iago. Dyma farn yr ymgyrchydd Heledd Gwyndaf ar y pwnc. Helo, Heledd, sut wyt ti heddiw yma? Dwmai. Y cwestiwn mawr da ni wedi bod yn drafod heddiw ydy'r sefyllfa dai yma yng Nghymru. Be ti'n meddwl ydy'r prif broblema efo'r sefyllfa dai ta? Mae trwy fod gallu gweud sydd bod gyda ni'r stoc dau ar hyn o bryd, ond bod llawer wrth gwrs yn ail dau a'n dau gwyliau a'n dau gwag, dyw hwn ddim yn newyddion i neb wrth gwrs. Ond bod ni wedi dechrau mynd i edrych ar dau yn bethau i wneud arian personol a byd personol allan ohono nhw ar drai'r pethau eraill, a yn hytrach na fel cartrefi a llefydd i bobl fyw a bobl i bod yn cyfrannu i'w cymunedau, ynddo fe. A mae yna rhai mesurau ers fe welon ni digwyddodd yn ystod Covid, mae rai mesurau wedi digwydd, fel ni'n gweld bod codi trethi ar ail dau a bod modd rhoi, bod y dod y lleol yn gallu
gorfodi cynhyrchiad cynllunio cyn newid defnydd. Ond dwi'n hyn ddim yn bethau sydd wedi cael ei gorfodi ar draws, wrth gwrs. Ac byddwn ni'n dadle bod eisiau symud yn llawer cynt ar hyn, a bod nhw yn bethau sy'n dod yn orbodol. Achos yr enghraifft, dwi'n byw yn Ngheredigion nawr, a dyn nhw heb eto symud ar y bod nhw goffod yn cael cynhyrchiad cynllunio. A byddwn ni'n dadle bod eisiau arafu'r farchnad hefyd drwy wrth gwrs bod pobl lleol yn cael dewis gyntaf i brynu unrhyw fath o adeilad yng Nghymru, neu tir, chos ni wedi gweld problem tir hefyd yn dod lle mae tir wedi cael ei gwerthu i gwmnïau o bant, felly mae pobl lleol wedi colli mas a meithwyr lleol a teuluoedd lleol, felly mae'r gymuned yn dioddau mwyn y busnes carbon ma, sydd yn nonsens llwyr wrth gwrs. So mae hwnna wedi bod yn digwydd hefyd. A mae rhai gwledydd yn neud hynny, mae rhaid bod chi wedi bod yn byw yn rwle am 5 mlynedd dros gyfnod o'ch bywyd, cyn gallu prynu unrhyw fath o dir neu tai yna. So mae'r fath hyn, so hwnna'n arafu'r farchnad yn eithriadol wrth gwrs. Mae'n siŵr bod asiantaethau tai yn cwyno, ond dyna ni. Be ti feddwl o'r model yma sydd gan Guernsey ar hyn o bryd, 90 o stoc tai efo blaenoriaeth i bobl Guernsey a wedyn y 10% arall i bawb arall. Ydy hwnna'n rhywbeth fysa bosib mabwysiadu yma yng Nghymru, ti'n meddwl? Dwi'n meddwl bys hwnna'n syniad arbennig o dda, achos fel na beth o'n i yn mynd i weid, wrth yn bod rhaid ni wylio nad yw'n polisi tai ni, enghraifft polisi tai fforddiadwy, mewn gwirionedd, beth mae'n wneud, beth mae peryg efo wneud, dim ond galluogi'r mewnlifiad. Hynny yw, heb bod y rheoleiddio, fel sydd gyda Guernsey, heb bod rheolau fel yna mewn lle, beth chi'n neud, yw codi mwy a mwy o dai. Mae pobl o bant yn prynu'r tai gyda, a wedyn ni yn byw mewn bocsys o tai fforddiadwy, a o fyna, mae yna wahaniaeth rhwng y cyfoethog a'r tlawd yn digwydd eto, ond gyda rhywbeth fel yna, mae stoc tai bresennol mewn gwirionedd yn dod nôl i ddwylo bobl leol, a chi'n gweld wedyn, mewn gwirionedd, does dim angen codi gymaint o hynny mwy o dai, ond mae tai rhent hefyd yn broblem, mae problem i cael nhw, felly mae'r pris wedi mynd lan. Ond dyle bod hawl gan bobl i fyw mewn tai am bris tai da, am bris rhesymol, a mae'r rhaid i ni sylweddoli, mae y prif beth sy'n gwaneithu'r pobl gyfoethocaf, pobl clota, a'r gyfoethog y tlawd, beth sy'n gwaneithu nhw yw perchnogaeth tir, achos mae pris tir gwrthod yn mynd i godi. Nawr, os yw'n yn talu lot o rent i rywun yn breifat, maen nhw jyst yn talu mewn morges nhw, so maen nhw'n gwneud y person hynny'n fwy cyfoethog a maen nhw'n cadw hunain yn dlawd. Dyle hynny ddim bod yn gallu digwydd. Dyle nhw bod yn gallu, mae rhai, jyst moyn rhentu am byth, yn dweud, jyst moyn gallu symud o le cael y rhyddid hynny sy'n digon teg. Ond mae rhai ddim, a mae rhaid cael pawb ar yr ysgol mwyn lleihau'r bwlch hynny rhwng y tlawd o'r cyfoethog. A i wneud hynny, mae rhaid bod y rhent yn digon isel iddyn nhw gallu cynilo i brynu, chos dyna'r broblem, bod ddim o'r arian gyda nhw roi lawr ar ym byd, yn dyfa? Neu bod nhw ar gynllun lle mae rhentu i brynu, hynny bod yr arian rhent maen nhw yn ei dalu yn mynd tuag at brynu, heb bod yn goffod cymryd benthygiad o'r banc. Ar y foment, felly bod ni'n lwcus o'r sector tai rhentu preifat, ond dylen ni ddim fod yn goffod bod yn y sefyllfa hynny, a dyle fod pobl yn gallu mynd ar yr ysgol, mwyn bod pobl clota ni yn gallu dod yn bobl cyfoethocach, a bod pobl cyfoethocach ddim yn gallu manteisio ar bobl clawd mwyn mynd yn gyfoethocach. Diolch yn fawr, Heledd. Wel, Craig ab Iago, aelod Cabinet Tai Cyngor Gwynedd, croeso cynnes ato ni. Diolch i chdi am ddod yma. Sefyllfa da yma, mae'n sefyllfa ddyrus iawn yn dydi. Be ydy yr atab i problema'r sefyllfa tai yma yng Ngwynedd a gweddill Cymru? Cwestiwn mawr, ond be di dy safbwynt di ar y mater? Wel, yn y bon, y gwir ydy, mae hyn yn broblem diffyg tai fforddiadwy. So, dwi'n gwybod bod ni'n sôn am ail dau lot a dyn ni'n sôn am digartrefedd lot, ond really mae'n just symptoma o'r actual problem sef diffyg tai fforddiadwy. Os da chi'n sbio yn Gwynedd rwan, 70% o Gwynedd ddim yn gallu fforddio dim un tŷ yn Gwynedd. Dyn ni ddim yn gallu fforddio byw yn ein cymunedau, sy'n anfoesol. Y reswm, mae hynny digwydd achos dyn ni ddim wedi bod yn adeiladu digon o dau yn y llefydd iawn.
dyna un ateb i chdi, ateb syml. Ydy o'n adlewyrchiad o'r sefyllfa economaidd beth bynnag, sa'ch ti'n dweud, ella? Na, dim o gwrs. Dim byd wneud efo sefyllfa economaidd o gwbl. Y chweched gwlad cyfoethog yn y byd, nathon ni adeiladu cannoedd y miloedd o dau ar ôl ail ryfel, pan oedden ni'n dlawd go iawn. Yr unig issue, yr unig problem ydy diffyg ewyllus gwleidyddol. Yr unig problem. Mae'n job, dydy, bobl lleol allu fforddio cael y pres na i reid y deposit a falle yn aml iawn, dydy. Be di'r atab i hynny o ran swyddi i allu neud digon o gyflog i dalu hynny, lle? Ie, da ni angen swyddi cyflog da, ond y reality ydy, mae cyflog Gwynedd wedi bod yn isel, cyflog Cymru wedi bod yn isel, ers blynyddoedd. Da ni wedi gallu fforddio tai ni. So, os da ni'n gallu fforddio tai ni, wel, da chi'n gallu fforddio byw yn y cymuned a gweithio mewn job sydd ddim yn ennill cymaint o fasti ennill os ti'n mynd i Lerpwl neu Manceinion. Ac y reality ydy, rwan, mae yna lot o swyddi gwag yn Gwynedd o draws pob sector. Y problem rwan ydy bod i tai ni ddim yn fforddiadwy. Be ti'n feddwl o'r busnes Airbnbs yma? Wel, dwi wedi aros mewn Airbnbs fy hun, sgyn i'n byd yn erbyn y model Airbnb. Y reality ydy Airbnb fod i ti efo ti a ti eisiau rentu fallan am pethefnos y flwyddyn, ti'n mynd i ffwrdd y tra, bod ti'n ffwrdd gadael rhywun arall os yn ti chdi ennill pres. Mae hynny'n model da, fes ni'n dweud, fas y model fas yn really helpu ni lle da ni'n byw, lle mae pobl eisiau dod i aros, ond os da ni i ffwrdd am pethefnos, defnyddio ti chdi a cael income offo. Lle mae'n mynd yn wrong ydy ban ti'n actually prynu tai i Airbnb yn nhw sy'n digwydd trwy'r Gwynedd rwan. So, mae yna lot o bobl yn does, dwi'n abod bobl sydd wedi cychwyn cwmnïau glanhau enghraifft, a mae aelodau staff nhw wedi tyfu am bod yna cynnydd am y galw ar gyfer yr Airbnbs yma. Mae hynny beth da allan, dydy? Ydy o am ffindio cydbwysedd, ti'n meddwl? Pob tro, mae'r reality yn y nuance, yeah? Dydy hyn ddim yn problem di a gwyn, pobl drwg, pobl da, mae bob dim yn nuance, ac mae'n really anodd, fel da ni'n ffindio yn Cwm Gwynedd, i delio efo mater, pam dyn nhw'n actually rhoi box o tools i chi, mae'n rhoi un neu dau i chdi, a mae'n unintended consequences o bob dim. Ond ydw i'n meddwl bod ni i gyd eisiau bod yn gweithio yn y sector Airbnbs, dwi'n cytuno efo hynny, ond mae'n siwtio rai o bobl. Mae yna lot o feirniadaeth wedi bod allan y gorffennol, bobl yn teimlo teulu lleol enghraifft isio adnewyddu tu, a maen nhw'n teimlo weithio'n rhwystredig o ran, ella bod yna bob math o ffactorau gwahanol yn dod mewn iddi hefyd fatha cynllunio ac ati. Fysa ni'n gallu gwneud o'n haws, ti'n meddwl, i bobl lleol allu datblygu tai a falle fel bod nhw ddim yn gorfod cael ei gwerthu i'r Airbnbs yma enghraifft? Ie, dwi'n cytuno. Unwaith eto, enghraifft o dim yn dallt y nuance a gyda unintended consequences o ddim yn cael digon o rym i newid y sefyllfa. Da ni angen grym, da ni angen y llywodraeth i datganoli cynllunio a tai yn gyfan gwbl i'r awdurdod lleol. Dyna beth ni angen. So da ni'n lle y tools i gyd i ddelio efo problem sut mae'n dangos yn sir ni. A sut da ni'n gallu creu a fath o cymunedau, mae cymunedau ni yn deud bod nhw eisiau. Ond mae yna lot o da chi efo un toolsyn, so mwrthol, so ti'n hitio fo, achos dyna beth ti'n neud efo mwrthol, a wedyn mynd nesaf ti'n brifo pobl lleol. Achos mae yna lot o bobl, enghraifft, pobl sy'n edrych tai, ond dydyn nhw'n efo pres i wneud y tu fyny yn syth. Da chi'n gorfod mynd trwy cynllunio, anodd iawn ffindio gweithwyr rwan i wneud y tai, cos mae yna diffyg gweithwyr rwan. So mae yna lot o ffactorau yn hynny, ac da ni ddim efo digon o tools i helpu nhw efo ni. Ond, yn Cyngor Gwynedd, os da chi'n y sefyllfa yna, dewch at adran cyllid yn y cyngor, achos mae yna gynllun yna i helpu pobl yn y sefyllfa yna. Wyt ti'n meddwl bod ni 20 mlynedd yn rhy hwyr i fod yn trio sortio'r broblem yma wan ta? Da ni'n pryd nath Margaret Thatcher dod i man, 79, da ni'n mwy na 20 mlynedd rhy hwyr. Da ni, ac i fod yn onest, dwi ddim yn gweld pobl yn trio datrys y problem. Dwi'n yn gweld, gwleidyddion yn trio datrys y problem. Es i rhyw gynhadledd yn Llundain, gynhadledd tai cynllunio yn ddiweddar, ac oedd pawb o pob rhan o sector yn y gynhadledd yna yn deud mae system di torri,
So hyd yn oed pobl fath o Barrett Homes. So pobl fasa ti'n meddwl fasa nhw'n mwynhau y sefyllfa personol. Absolutely pawb yn deud mae'r system yn just, da ni angen system newydd yn gyfan gwbl, ie? Wel, os ydy pawb yn sector tai ac yn llunio meddwl hynny, a da chi ddim gweld y ymateb sy'n dod o'r gwleidyddion. Hyd yn oed, da ni'n 20 mlynedd, 30 mlynedd, 40 mlynedd rhy oer rwan, ond does na ddim y wyllus rwan i actually wneud rhywbeth amdano yma rwan. O'n i'n meddwl am y sgwrs yma neithiwr ac o'n i'n meddwl am y rhaglen Jabas, ti'n cofio Jabas ar S4C. A oedd lot o'r problemau mewn bodoli adeg ynny hefyd yn doedd? Ie, dydy hyn yn byd newydd, o'n i'n sbio ar records Hansard, sef records, dwi'n nerd, sbio ar records Hansard yn San Steffan, ac da ni wedi bod yn gofyn am help ers yr 80au, dydy hyn yn byd newydd. Mae beth sydd wedi creu y problem yn Gwynedd di newid, ond da ni ddim, fel mae o'n dangos i ni, ddim di newid. Da ni wedi bod yn cwyno ac yn gofyn am help hyn ers blynyddoedd. Dwi'n meddwl rhan beth sy'n wahanol ydy bod ni wedi stopio gofyn am help. Achos yn y diwedd, hyn ydy y tôn ola dwi'n meddwl. Ar hyn y bryd, mae tai yn anffoddiadwy, ond ar ben hynny, does ddim tai i brynu neu renti. Mae restr digartrefedd Gwynedd rhan yn enormous. Mae restr tai gymdeithasol yn Gwynedd yn enormous. A does yna ddim tai sy'n ar gael. So, lle dyn ni'n mynd o fanna? So, dwi'n meddwl beth dyn ni wedi penderfynu rhan ydy bod ni'n mynd i stopio gofyn am help, dyn ni'n mynd i stopio cwyno, dyn ni'n just mynd i gweld beth dyn ni yn gallu gwneud, beth sy'n y dan reolaeth ni, a nawn ni'n gwneud hynny. So, yr un problem o'n waith, ond dwi'n meddwl bod agwedd ni, os ni'n gweld beth mae cymuned ni yn gwneud rhan, a beth dyn ni'n gwneud yn y cyngor, di newid. Sy'n beth dda? Da chi'n defnyddio yr pres o'r trethu yr ail dai yma wan i adeiladu tai cymdeithasol, yndych? Wel, mae wedi bannu sut ti'n sbio arno fo, da ni'n defnyddio tai y pres da ni'n cael gan y premium i adeiladu tai, i beth ni'n trio wneud, ni'n gwneud cyfro bob rhan o problem sut mae'n dangos yn Gwynedd ac rhoi chydig bach y pres o bob dim. I weld beth sy'n mynd i bod yn effeithiol, ond beth ni yn wneud ydy adeiladu los mwy dau nag oeddwn ni. Yn Guernsey, er enghraifft, mae 90% o'r stoc tai yn cael ei flaenoriaethu i bobl lleol, dydy. Beth ti'n feddwl o hwnna fel model ella fysa'n gallu cael ei fabwysiadu yn yr ardal yma, er enghraifft? Os ti ddim yn gallu mabwysiadu fo yn Gwynedd, os ti'n gorau mabwysiadu yng Nghymru, dwi'n cytuno efo fo 100%, hynny ydy y model. A'r unig problem efo fo ydy ti'n mynd i gael pobl yn deud bod hynny'n mynd i creu negative equity. So sut da chi'n perswadio y rhan fwy o bobl sy'n efo tai i bleidleisio dros rhywbeth sy'n mynd i edrych iddyn nhw bod nhw'n mynd i gael negative equity. Dydy o ddim yn wir, ac y reality ydy, os i ti chdi yn mynd i lawr, a mae ti drws nesaf yn mynd i lawr mewn pris, mae tai bob man yn mynd i lawr yn pris, mae pawb yn iawn. Mae pawb yn iawn, achos ti eisiau mae ti nesaf yn costi llai. Ond mae o'n neges anodd cael drosodd, a fasa ti angen y llywodraeth tu ôl hynny yn garantio bod pobl ddim yn mynd i fod mewn negative equity a colli tai nhw. Mae'n un bosib, ond eto, diffyg ewyllus gwleidyddol. Yda ni yn y sefyllfa yma am bod bobl lleol wedi gwerthu y tai yn y lle cynta? Ond dwi'n really casau y dadl yma. Da chi'n deud wrthyn ni, os da chi'n sbio sut da ni'n pleidleisio yn Gwynedd, just yn i sbio hyn, da ni ddim yn pleidleisio Tory, Dwi'n yn cofio pryd mae Gwynedd di pleidleisio Tory. A mae stuff ni y liberal, mae o'n Tory. Rwan, erbyn hyn, mae'n llafed hefyd, So, beth ni'n sôn am ydy system neoliberal sydd wedi digwydd yn Gwynedd ac Prydain ers y 70au, 80au, ac da ni wedi absorbio fo. Mae'n rhan o pwy dyn ni heddiw, neoliberal. Mae'n anheg gofyn i bobl Cymraeg i peidio gwerthu tŷ nhw am y pris uchel maen nhw'n gallu cael, just achos, un person yn mynd i ddeud, dwi'n mynd i ddeud, ac ys deud bod rhywun yn prynu tŷ nhw, so ti'n deud, dwi'n mynd i werthu tŷ fi, rhywun lleol yn ratach, Wel, mae rhywun lleol, neoliberal, yn prynu tŷ fi off fi, mae'n 3 mis gwerthu fo am y pris uchel. So, mae'n ridiculous gofyn i unigolion mewn system neoliberal
i peidio trio cael y pris eich yma'n gallu cael. Absolutely anheg. Dyna pam ti efo llywodraeth. Mae llywodraeth yna i reoli stuff fel yna dros dy chi. So ti ddim yn dibynnu ar un person i wneud o. Dyna holl pwynt o gael llywodraeth. So yn gofyn i pobl lleol i cymryd pris llai, just yn hollol anheg. A just ffôr really do a tanseilio problem ni yn fy marn i. Os angen i pawb felly wneud i'r rhan, ti'n meddwl? Dyn ni angen llywodraeth i wneud job nhw, a llywodraethu ni, a creu y math o system sy'n amddiffyn pobl. Cos yn y bryd, does ddim amddiffyn ni o gwbl. Mae'n absolute free-for-all yn pob mach na tai, swyddi, beth bynnag. Iechyd, absolute free-for-all. Ac os ni'n byw mewn free-for-all, dyn ni'n cytuno dyna beth ni eisiau efo free-for-all, wel, mae'n every man for himself. Ond os dyn ni ddim yn licio y model yna, a dwi ddim yn personol, dwi eisiau creu y math o sefyllfa lle dyn ni'n actually edrych ar ôl ein gilydd, dyn ni angen llywodraeth i wneud rhywbeth amdana ni. Ac eto, diffyg y wyllus glwyd iddo. Craig, diolch yn fawr. A dyna ni, diwedd ein rhaglan gyntaf. Gobeithio i chi wynhau. Tan y tro nesaf.